Witajcie! W roku 2011 pewna włoska firma Arsenal Firearms postanowiła dla uczczenia 100. rocznicy istnienia Colta 911 na rynku wykonać jego niesamowitą wersję zdublowaną. W roku 2017 firma Cybergun postanowiła wykonać jego replikę, którą mamy w tym eleganckim pudełku. Jest to Dual Air Prismatic. Powiedzieć, że ta replika wykonana została z metalu, to tak jakby nic w ogóle nie powiedzieć. Ten bydlak powstał na maszynach CNC z bardzo wysokiej jakości aluminium, z dbałością o najdrobniejsze szczegóły, jak chociażby oznaczenia producenta. Nacięcia na zamku są wykonane tak dokładnie, że nieuważny strzelec mógłby skaleczyć się przypadkowo w palec. Podobnie jak ma to miejsce w wersji palnej, sporo części wewnętrznych trzeba było tutaj zdublować. Więc mamy na przykład dwie lufy zewnętrzne. Ale w sumie mamy też dwie lufy wewnętrzne, więc tak naprawdę to ilość luft to 4. Są również dwie prowadnice i dwie sprężyny powrotne, przez co przeładowanie wymaga zdecydowanie więcej siły niż w typowym pistolecie airsoftowym. Dwa spusty połączone są wspólnym cięgnem, przez co naciskając na lewy bądź prawy spust, za każdym razem dojdzie do wystrzału, dopóki ciśnięty będzie ten ogromny, gigantyczny, wręcz gargantuiczny bezpiecznik chwytowy. Replika zasilana jest dwoma magazynkami na CO2. I tu ważna uwaga odnośnie ładowania magazynków. Dobrze ładować za każdym razem tą samą ilość kulek do obu. Z tego względu, że jedynie lewy magazynek zatrzymuje zamek w tylnym położeniu. Jeżeli wyjmę tylko lewy magazynek, zamek cały czas będzie się przeładowywał. Na pewno warto o tym pamiętać. Replikę tę rozkładamy dokładnie tak samo jak każdą 911, pomijając to, że wcześniej musimy wyjąć dwa, a nie jeden magazynek. Zamek cofamy do wycięcia serwisowego i wciskamy zwalniacz zamka. Wyciągamy zwalniacz. Replika gotowa jest do czyszczenia i ustawiania hop-upu w jednej, drugiej bądź obu komorach. Replikę chronować będziemy na kulkach 0,2 g. Oba magazynki nabite będą CO2, jednakże tylko jeden z nich nabity będzie kulkami, aby nie uszkodzić chronografu. Jako pierwszą schronujemy lewą lufę. Magazynek lewej lufy nabity jest kulkami i gazem, natomiast prawy tylko gazem. Zwróćcie uwagę, że replika przeładowuje się za każdym razem. Teraz schronujemy prawą lufę. Magazynek prawej lufy nabity jest kulkami i ma CO2. Lewy nie ma kulek, ma tylko CO2. Zwróćcie uwagę, że zamek zostaje w tylnym położeniu po każdym strzale. Bez obaw, prawdziwy również robiłby to samo. Strzelam dwa cele, jeden w odległości 5, a drugi 15 metrów. I zobaczymy, jaki rozrzut ma ten mały potworek. To tarcza ostrzelana z 5 metrów. Zwróćcie uwagę, że na szerokość rozstaw tych dziur zgadza się z rozstawem luf. Jednakże prawa dziura jest nieco powyżej. Ewidentnie prawy hop-up jest tutaj trochę mocniej podkręcony. A teraz tarcza ostrzelana z 15 metrów. Zwróćcie uwagę, że rozstaw na szerokość jest już nieco większy. Natomiast wysokościowo różnica jest już dosyć znaczna. Bardzo istotne, by skupić się podczas ustawiania hop-upu na tego typu replikach. Replika świetnie odzwierciedla swój pierwowzór. Jest ogromna,
jest ciężka. Ergonomia nie istnieje. Sam Colt 911 nie należy do najmniejszych pistoletów, a to są praktycznie dwa zespawane ze sobą. Jednakże zarówno oryginał, jak i repliki airsoftowe zyskują coraz więcej zwolenników. No w końcu co dwie kulki to nie jedna. Replika wyposażona jest w 2 magazynki, instrukcje obsługi oraz to eleganckie pudełko zabezpieczane indywidualnym kodem. Do zobaczenia.